Kardom, jirpo lapen jirpi atum. Nanglitum matha ma mate thekdun long ma? Ke-e kesom apor ahut ke narikol arong, bonta arong thelo, athe kecholong apor ahut abangke kove arong pina. Inut amonit bihek angko amen ke Sarthe, bonta theding nang apor ke Sarkiri. Itum bihek pen chot kalilo. Non kedobom amonit atum ta penang an atum ke amahang thekthedet lang. Bangso alam lake Karbi amek mate Karbi adak alam. Alphabets. Itum ke penang an aningkan penta Roman script si tokbom. Bonta non ke amek kimi nangklang-etlo. Pini ke neli Karbi alam lokse ningjeji, kaprek alam pangvuive pinpen. Non akai mate pini arni an ke ilitum Roman amek pensi tokbomlo. Bonta labangso Roman amek pen itum tokte aphrang itum Assamese mate Purvi Nagari amek pensi Karbi alam toklo. Karbi alam ketok aphurkimo along kecheng ahut ke Karbi amek ave pusi pu. Chethan chemum pen chenglok, jutang jubat nim rokom anta elam pensi chethan chot. Ingho pen ingho, ede pen ede si chethan chot. Bonta ove 19 jutji dokdok lapen ove 20 nangchengche aphrang aphrang Christian missionary atum Karbi alam ketok pangchenglo, lata Roman adak pen. Halaso apor ahut kechengsi Karbi alam pen birta alo sapasi paklanglo. Halabangso abirta alo amen Birta. Labangso Birta pu abirta alo 1903 aningkan si paklanglo. Ove 20 achitim malom, lake 1960 malom, Karbi Lammet Amei atum Assamese mate Purvi Nagari pensi Karbi alam ketok nangpo pu cheparaidetlo. Athe methang kedodun alongri alam amek pen pachinglet nangpo ajok. Bonta Karbi alam athe lapen ate-ot kapadam akesung dokok. Kaporhe pen kapachodamji aphan kapale nangji adim an phodamdedet titi lapen kaprek ahin damjoi titi. Ilitum non amat ta langdam me. Inut amonit kilik kachepate along armu kalakha kapangthek alo along ta. Sonsi Assamese mate Purvi Nagari pen Sarkiri pu toklote Roman along abang Charkiri pu vangrong titi. Lasonsi penang an akesung dolo. Laso pen ajoksi lahai akesung pen kachepajokji aphan Karbi Lammet Amei atum Aru 31, 1973 aningkan Roman amek mate adak pen le tok nang, lasi akechok, lasi kachikenglo pura dengpondetlo. Halaso arni pen non anta Roman amek mate Roman adak si tokponbomlo. Lo kacharli along punon, lothui kasapa along punon, lapen prekjam prekjam birta alo kasapa along punon. 1973 aningkan pen aphrang an abangke Assamese mate Purvi Nagari si toklo. Bonta 1963 det pen aphi abangke Roman adak mate Roman script si toklo. Non malom kachethang klong abangke Karbi adak kimi kasonse. Ajat asonle sonse sitame akeme lapen akaheno do, lasi kopipilo. Adak mate amek kimi sonse lote aphrang Roman adak pen kapale dam un-e ason dochet pulo. Non akimi adak pen papleng lim nangpo. Ase punon, ate-ot punon sita non keporhi joi muchot nangpo. Roman adak lake bang akhei si kasonse pulo. Lasi non Karbi adak abangke methang amonit si kasonselo, la apotsi methang ase vangpo. Karbi Anglong Karbi amonit si kasonselo, la apotsi osomar mate lo charli atum ta masap akejoi do muchetpo. Chethan chimum-i me muchotpo. Lapen charli along pusitame ke-un aphai nangbat muchotpo. Bonta akeheno akesung abangke charli osomar pen chenglok kethan kemum rong ro barlo anta Roman adak mate Roman amek loksi kerim. La apotsi menmen larphot pu tangte manghu vongvang si dokokji. Kedotang aluthui anta puthot adak kimi pensi sonse thu nangkokpo. Thanbang atum aphanta puthot than thu nangkokpo. Saihem heihui along ta puthot tok pami thu nangkokpo. Lapuson lo pu tangte sorkar along ta tangka abat padam nangkokji. Ove barim mate akesar aleng atum ke puthot akimi keporhi thuji aphan un-edetpo. Ove kimi adak kimi kacharli longchot atum ke abarim aluthui langthekthedet ansi dokokpo. Jongsi isi ta charli nangji, isi chachari nangji pu tangte hin hin adam thekthe si angbong som lunpo. Selam ke selam nangji, bonsitame non an abangke der thu ong chotlo. Athe labangso Roman adak pensi penang an atum abangke IAS, IPS, ACS officer ta keman atum dopik tanglo. Non labangso akimi adak ilitum kacharliji aphan abangke non kevangjilang arni neli lam arjan selam thupo. Non ke ilitum photo along, social media alongsi lapuson theklong chotlang. Laso pen ajok labangso adak kimi mate amek kimi itum arnivang ketok ponji along tok unji ma un-e ma la langdam lonang. Non kevangjilang a-video along. Lasi pirmi aphan sitame dan si nangton iklo, dome thangme kardom, kurvang.